Mes chers amis, mes adorables et fidèles abonnés, je suis très contente d'être parmi vous sur ma chaîne réservée uniquement à la poésie. Je vous souhaite une bonne écoute. Regardez la vidéo du début jusqu'à la fin. Mes remerciements anticipés. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جناتي صدق الله العظيم إن لله وإنا إليه راجعون. Mon pays endeuillé. C'était un soir pas comme les autres. On entendait le vent essoufflé couper tous les gestes de la nuit accablée. La terre a commencé à grogner, manifestant sa colère sans pitié. Le sol s'est plongé. En un clin d'œil, le tout s'est disloqué. C'était l'horreur absolue et infinie. On n'entend plus que des murmures, des pleurs et des cris. La foule affolée court en toute place. L'angoisse les glace. Les corps se sont engouffrés. Les montagnes ébranlées. Cassures et déchirures, effondrement des maisons et de toutes les créatures. Toi, terre, qu'on croyait sage et endormi, tu t'es réveillé sans préavis. Tu as commencé à trembler, puis tu es devenu plus agité. Tu as tout dévasté. Nous plongeons dans la désespérance. Arrête tes menaces. Nous sommes de faibles créatures pour te faire face. Nous implorons nos chers disparus et prions pour le survécu. Pourquoi toute cette frayeur? Nos faibles cœurs ne supportent pas ce tragique malheur. Le tremblement, ses conséquences sont dramatiques. Des habitations et des infrastructures endommagées ou complètement détruites, entraînant la mort et des blessures pour les personnes qui s'y trouvent. Surmontons ensemble les conséquences du tremblement pour minimiser les risques pour les personnes touchées. Maudit soit ce séisme qui a eu un impact profond sur notre pays et ses habitants, faisant des milliers de personnes sans abri. Le tremblement de la terre est un défi et un rappel de la force de la nature et la capacité de l'homme à se relever et à se reconstruire. Le Maroc, notre beau pays, renaîtra de ses cendres, tel le phénix. Même si le destin, tel un épervier,
qui s'acharne sur sa proie, sans pitié ni clémence, telle cette étoile filante qui tombe subitement, laissant un vide dans le ciel, tel ce jardin fleuri qui abat chaque jour la plus belle rose. Maudite soit cette mort, ne nous laissons que des chagrins et des pleurs. Elle choisit et enterre sans pitié, sans clémence et sans protocole, pour valoir son droit du sol. Elle applique son impétueuse et impérieuse supériorité sans avoir de l'arrogance. La vie nous met sans cesse à l'épreuve pour évaluer notre fragilité, vulnérabilité et indulgence, pour nous prouver, et sans restriction, que nous ne sommes que de passage. Si on me dit que les pleurs sont un remède et un baume pour apaiser les souffrances, raccommoder le cœur en miettes et en détresse, faites de mes yeux le plus grand océan de hardiesse. Je suis en deuil et tout en moi pleure le souvenir de ta présence me rend casanière. Mon cœur saigne, frissonne et touche presque au glaive. La mort qui t'a emporté m'a doucement soulevé de mes rêves. Toi, la mort, tu es tel l'épervier qui s'acharne sur sa proie sans pitié ni clémence.